والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дийнахь вай дийцинарг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лакхахь хиларх лаьцна дийца дуьйладеллера вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилар АллахӀан сифаташах сифат ду. АллахӀ иза догӀуш ма-хиллара, цуьнца там болуш и ма-хиллара. Цунна кайф муха бохургий, иштта бохургий, кхунах тера бохург ала йиш йолуш дац. АллахӀ цхьана а хӀуманах тера воцу дела. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Оцу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. И АллахӀ хезаш ву, гуш ву. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцуьнан сифаташна, цунна такйиф, я цхьа ташбихь, я тамсил, я оцунах дог дилла деза, бусалба стага и дагадаийта мегар дац, и дагадаийта хьажа а, я гӀорта мегар дац. Значит, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан сифаташ, цу АллахӀан сийлаллига, цуьнан воккхаллига хьаьжжина, цуьнца догӀуш ма-хиллара ду. Адамашкахь долуш долу, и цӀе йолуш, и маьӀна долуш адамашкахь цхьа сифат хиларх, и АллахӀера сифат иштта ду ала мегаш дац. Значит, адамийнаг адамийн гӀийлаллий, цуьнан гӀорасизаллий хьаьжжина ду. АллахӀ, масалан, вай хьалха хьан хир иза? Дала Къуръан чохь, сурат Табарак чохь: «أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض», аьлча, шу тешаме хила. Сама бохуш дерг вай хьалха хьан хир, Ӏарбийн маттахь стигланах а, локхаллех а олуш ду иза. Цхьаболу оьрсийн маттахь оцу Къуръан перевод ечара а «на небе» олий, маьӀна доккху цунах. И нийса дац иза. Значит, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лакхахь ву иза. Массо а хӀуманна тӀехула ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вайн ма-хаъара, ворхӀ стигал ю вайна тӀехула. Оцу ворхӀе стигал тӀехула АллахӀ Ӏарш ю, АллахӀ оцу Ӏарш тӀехула ву. Цундела, тӀаккха «на небе» бохуш дерг, иза цхьа кхоччуш маьӀна дац. ХӀунда аьлча цунах лууш ерг хӀара вайна герга йолу стигал елахь, цунна тӀехула кхин ялх стигал ю. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша кхоьллинчу хӀуманна чохь вац иза. Я ша кхоьллина цхьана а хӀумано чулоцуш вац иза. Я ша кхоьллина цхьана а хӀумано го беш вац иза. Я ша кхоьллина цхьана а хӀуманах дӀаийна а вац иза. АллахӀ ша хьакхоьллинчу хӀуманашах дӀакъаьстина ву. АллахӀ массо а хӀуманал а лакхахь ву. И АллахӀе Къуръанца, суннатца а сецна долуш долу сифат ду иза. Вай хьалха ма-аллара, ашаӀирашна, ашаӀирашна хьадолуш долу хӀуманаш муӀтазилашкара хьаийдина. МуӀтазилаш бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь, Ӏарш тӀехула лакхаваьлла вац боху цара. Оцу Ӏарш тӀехула, оцу Ӏаршан тӀехь цуьнан урхалла ю, цуьнан дола ду, цо и бу, и маьӀна доккху цара. А вуьшта АллахӀ ву, тӀаккха меттиг йоцуш олу цара. ТӀаккха вай ца боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьакхоьллинчу меттехь ву. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и цунах лууш дерг макан Ӏадами елахь, Ӏадами меттиг елахь, АллахӀ цхьана меттехь ву. Цхьана а меттехь вац аьлча, маьӀна нийса ца хуьлу цунах. Иза муӀтазилаш аьлла, жахӀмиюнаш аьлла ду иза. Делахь ша кхоьллинчу метте я цхьана а хӀумане хьашт вац АллахӀ, ша кхоьллинчу меттехь вац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехула лакхаваьлла ву. Ша кхоьллинчу хӀуманашах дӀакъаьстина ву. И оцу Ӏарш тӀехула ша АллахӀ вац, и мичахь ву ца хаьа, цу тӀехула ерг цуьнан урхалла ю, цуьнан власть ю боху. Иза ашаӀираш боху иза, тахана хьабашиюнаш олуш. Вайна ма-хаъара, Цхьа галбевлла нах бу уьш, галбевлла нах бу. Вайна галваьлла стаг галваьлла ву алар декхар ду вайна тӀехь. Тахана чӀогӀа активно шайн и галъяьлла Ӏакъидат яржош бу уьш. Интернеташ чохь бу, кассеташца а бу, хьуьжарш ехкина а бу. Делахь бусалба нахана тахьзир яр, предупредить бар вайна тӀехь ду. Оцеран Ӏакъида ийна ю, муӀтазилашкара хьаэцна а ю, мурджиашкара хьаэцна а ю, хаварижашкара хьаэцна а ю, суфиюнашкара хьаэцна а ю, къубуриюнашкара, массаьргара хьаийна ю церан уьш. И Къуръан-Суннат доцчуьнгара массанхьа хьаэцна-кх цара шайн и тилар, эр ду-кх вай цунах Ӏакъидат аьлча. Нийса хир дац и. Тахана уггаре а чӀогӀа оцунах тасабелларш и хьабашиюнаш бу. Делахь а, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах вай хьалха ма-аллара, АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилар. АллахӀ ша лакхаваьлла. Иза Малик ибн Анас, Анас кӀант Малик, Дела реза хуьлда цунна, мазхӀаб дахил волуш волу, вай хьалха ма-аллара, и шен Ӏилма хьоькхуш мажлисехь, хьуьжарехь волуш, чу веана, цуьнан Ӏилман, цигахь волчу цхьаммо, цу чу веанчу стага цуьнга хаьттина: «Я Аба ӀабдиллахӀ», аьлла, цуьнан кунья хилла иза. Абу ӀабдиллахӀ цуьнан кунья хилла. «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», къинхетаминарг Ӏарш тӀехула лакхаваьлла аьлла. «Кайфа истава?» аьлла, муха аьлла. Муха аьлла, и суьртийла дан. Аьлча, иза АллахӀ ца вевзачу стеган къамел ду и. АллахӀина муха бохуш долу хеттарш дан оцу АллахӀан сифатан. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху дуьнен чохь вайна гина ца хилча, я и гинчо вайна хьадийцина ца хилча, цуьнан сифатан мухий, иштий аьлла, алалур дац иза цхьаннига, цхьаннига алалур долуш дац. Делахь а АллахӀ сифата хезаш ву аьлча, хезаш хиларх тешаш вай, гуш ву аьлча, гуш хиларх, хууш ву аьлча, хууш хиларх, ницкъ болуш ву аьлча, ницкъ болуш хиларх а. Делахь и сифаташ адамичарех тера дац уьш, и адамийнарш цунах тера а дац. Адам хезаш дара, я адам гуш дара, я адам хууш дара аьлча, вайна мотт ца деза, АллахӀигара хазар хаар, адамигара хазар хаар, иза тера ду. Мотт ца деза, дагадаа мегар дац. Цул тӀаьхьа, факъала, оцу имам Маликс, ал-истивау гӀайру маджхул аьлла. Ал-истива боху, лакхаваьлла бохуш дерг, цуьнан маьӀна хууш ду аьлла цо. Цуьнан маьӀна хууш ду. Вал кайф гӀайру маӀкъул. Муха бохуш дерг иза хьекъалена хаалур долуш дац иза аьлла. Иза хаалур долуш дац. Вал ийману бихи ваджиб. И АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохучунах тешар ваджиб ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь и хьааьлла дела. Вассуал Ӏанху бидӀа. Оцу муха бохуш аьлла, и хаттар иза бидӀат ду. Сумма умира бирраджул фа ухриджа, цул тӀаьхьа оцу имам Малик амар дина, и къонах маьждиг чуьра араваьккхар боху. Ва ла арака, ва ла урака илла раджула су аьлла, хьо вон стаг хета шена аьлла. Значит, хьо сахьабаш пайхамарга ца хаьттина, табиӀинаш ца хаьттина, царел тӀаьхьа болчара ца хаьттина, хьо тахана и муха бохуш дерг хатта веана хьо аьлла. Значит, хьо цунах тешна цхьаьна волу хьо, муха боху Дала тӀедиллина дац хьуна. Дала вайна тешар тӀедиллина, но шен сифаташна муха бохуш уьш суьртийла дан, я цара куьцаш хӀиттадар, и вайна Дала тӀедиллина дац вайна. ХӀунда аьлча вайга и далур доцу дела, вайна и хуур доцу дела. АллахӀа вайна гина, вайна гуш долу цхьана а ша хьакхаваьллинчу хӀуманах и тера воцу дела, шен затехь, шен сифаташкахь. Цхьана а адамо охьа а хиъна суьртийла, шен даг тесча а, АллахӀ иштта воцу дела. Дарчи даг тасалур вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела и стаг маьждиг чуьра араваьккхина. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду иза. فصل في كلام الله تعالى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш ву. АллахӀ шена луъург ала, олуш ву, шена луучуьнца амар деш ву. ومن صفات الله تعالى, АллахӀ сифатех ду, أنه متكلم بكلام قديم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш ву, بكلام قديم аьлча, шира къамелаца бохург ду, АллахӀ даиман хилла ву, даиман хир волуш ву, шена луучу хенахь шена луург олуш, и ала ницкъ болуш, къамел деш ву бохург АллахӀан сифатех сифат ду иза. Бохург хӀун ду, масалан, بكلام قديم аьлча, хьалха къамел деш ца хилла, юха къамел дина бохуш долу, и маьӀна дац цунах. Даиманна, АллахӀ даиман хезаш ма-хиллара, даиман и гуш ма-хиллара, даиман и хууш ма-хиллара, даиман шена луучу хенахь шена луург амар дан а, шена луург ала а, АллахӀа къамел деш ву. يسمعه منه من شاء من خلقه. Оцу АллахӀигара и къамел хаза а хезаш, АллахӀан къамел хеза цу АллахӀана лууш волчунна цуьнан халкъах. سمعه موسى عليه السلام, Муса пайхамарна хезна иза, من غير واسطة, юкъехь цхьа а цхьа юкъарло доцуш, цхьа а посредник воцуш, Муса пайхамарний, Ӏалайхиссалам, АллахӀний юкъехь. وسمعه جبريل عليه السلام, Жабраилна а хезна иза, Ӏалайхиссалам, ومن أذن له من ملائكته ورسله, Дала пурам деллачарна а, оцу АллахӀан малайкех а, цуьнан элчанашах а. وأنه سبحانه يكلم المؤمنين في الآخرة. Кхана догӀуш къеман дийнахь АллахӀ ийман долчу нахега вист хир волуш ву. ويكلمونه, уьш АллахӀега бист хир бу, ويأذن لهم, цо царна пурам лур ду, فيزورونه, уьш цунна зерате а гӀуьйр бу. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла: وكلم الله موسى تكليما. АллахӀа Мусас къамел дина, къамел дарах аьлла, тӀечӀагӀдина АллахӀа. وقال سبحانه, АллахӀа аьлла: يا موسى, аьлла Мусага, إني اصطفيتك, ас хьо хаьржина, على الناس, нахана тӀехь, برسالاتي, сайн элчаллица, бохург ду, ас элча вина хьох, وبكلامي, ас хьоьца къамел дарца. КалимуллахӀ ву Муса. АллахӀца къамел динарг, АллахӀа шеца къамел динарг ву Муса, Ӏалайхиссалам. وقال سبحانه, Дала боху: منهم, царех бу оцу элчанашах, من كلم الله, АллахӀа шеца къамел динарг. فلما أتاها, боху Дала, Муса оцу боьране хьавеанчу хенахь, نودي, цуьнга кхайкхара: يا موسى, аьлла, إني أنا ربك, со хьан Дела ву, аьлла. وقال سبحانه, АллахӀа аьлла: إنني أنا الله, со АллахӀ ву хьуна, لا إله إلا أنا, со воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац суна, فاعبدني, суна Ӏибадат де ахь, аьлла. Иза а Мусага дина къамел ду АллахӀа Ӏазза ва Джалла. وغير جائز أن يقول هذا إلا الله. Иза АллахӀ воцчо ала йиш яц иза, хӀунда аьлча АллахӀ шен халкъана хаза а хезаш, вист хуьлу бохучунна непа деш бу. МуӀтазилаш бу, ашаӀираш бу, хьабашиюнаш бу. Цара боху и АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀаваэхь кхолла а кхуллий и къамел. Иштта хьан хеза иза боху оцу АллахӀана и хаза луучунна. И ша АллахӀа хьа аьлла иштта хьан хезаш дац иза. Делахь АллахӀ воцчо ша Дела ву ала йиш яц. ХӀокху меттигехь: «إنني أنا الله», аьлла. ХӀунда аьлча я хӀавао, я дитто, я боьрано, кхечу хӀумано, цара ма-аллара, Дала цхьана махлукъан чохь, Дала цхьана кхоьллинчу хӀуман чу и маьӀна дуьллий, цу чохь и аз кхуллий, цуьнга цо дӀаолуш ду иза боху цара. АллахӀ воцчо ша АллахӀ ву ала йиш яц. Цундела боху: «إنني أنا الله», со АллахӀ ву боху Дала, хьоьца къамел деш верг. «لا إله إلا أنا», ша воцург кхин цхьа а Дела вац. «فاعبدني», шена Ӏибадат де ахь. АллахӀ воцчо кхечу хӀумано шена Ӏибадат де ала йиш яц. وقال عبد الله بن مسعود, АллахӀ реза хилийла цунна: «إذا تكلم الله بالوحي», АллахӀ вахьянца вист хилча, «سمع صوته أهل السماء», цуьнан совт, цуьнан аз стигала охӀлонна хеза аьлла. روي ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم, иза пайхамарах дийцина. وروى عبد الله بن أنيس дийцина عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, أنه قال, элчано элира аьлла: «يحشر الله العباد يوم القيامة». АллахӀо лайш гӀовттор бу кхана догӀуш къематдийнахь, дерриг халкъ гӀаттор ду. «حفاة عراة», когаш берзан болуш, берзан болуш. «فيناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب». АллахӀ цаьрга кхойкхур ву азца, генарчунна а хезаш, уллерчунна ма-хаззара аьлла. Цу АллахӀо эр ду-кх: «أنا الملك», со паччахь ву, «أنا الديان», со бекхам беш верг ву аьлла. رواه الأئمة, имамаш дийцина иза, واستشهد به البخاري, Бухарис иза далилан далийна. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, и цӀе хьадисан долуш долу, и АллахӀ къамел деш ву бохуш долу иза, и сифат, أجمع السلف, салафаш берт бахана, сахьабаш, табиӀинаш, على ثبوت الكلام لله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла калам бохуш долу сифат АллахӀе хилар, къамел деш хилар. فيجب إثباته له من غير تحريف ولا تعطيل. Иза АллахӀан сацадар вайна тӀехь ду. Тахьриф ца до вай, цуьнан маьӀна ца хуьйцу вай, ولا تكييف ولا تمثيل. Къамел деш ву аьлча, масалан, кхидӀа долу оцу АллахӀе сифат адамашнах тера ца хиларх тера. Иштта вайна и муха ду ца хаьа вайна. Муха ду. Адамийн санна я Дала хьакхаваьллина махлукъечунах тера ду ала бакъо яц я йиш яц. Делахь цуьнан маьӀнах теша вай. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Цу АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, и АллахӀ хезаш ву, гуш ву. И санна муха ца хаьа вайна. وهو كلام حقيقي يليق بالله. Иза оцу АллахӀца там болуш ма-хиллара, цуьнца догӀуш ма-хиллара, бакъ къамел ду иза, бакъ долуш. يتعلق بمشيئته. Оцу АллахӀан лаамах ша хоттаделла долуш. Гу ду АллахӀ шен луучу хенахь вистхуьлу, بحروف وأصوات مسموعة, хезаш долуш хьарфашца а, азца а. والدليل على أنه بمشيئته, АллахӀ шен лиъча вистхуьлу бохург, цуьнан далил хӀун ду? قوله تعالى, АллахӀан дош ду: ولما جاء موسى لميقاتنا, Муса тхоьца йиллинчу хене веанчу хенахь, وكلمه ربه, АллахӀо цуьнца, цуьнан Дала цуьнца къамел динчу хенахь аьлла. فالتكليم حصل بعد مجيء موسى, и къамел маца дина Дала, Муса хьавеанчул тӀаьхьа дина, فدل على أنه متعلق بمشيئته تعالى, иза цу АллахӀан лаамаца цунах хоттаделла ду иза. Шен луъанчу хенахь вистхуьлу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والدليل على أنه حروف, цу АллахӀан къамел цхьаболчара АллахӀан зат, цу АллахӀан шеца, цуьнгахь маьӀна ду аьлла, маьӀна. И маьӀна АллахӀо, масалан, Жабраил-маликан цунна дага тосу аьлла, цу Жабраил-малико пайхамарна дага а тосу, юха пайхамар хьаола аьлла. Иза а нийса дац иза. Значит, АллахӀан къамел хьуруфашца а, азца а хаза а хезаш ду. И ду аяташ, хьадисаш хьагойтуш дерг. ХӀунда аьлча Дала: «يا موسى إني أنا ربك», аьлла. ХӀай Муса, ана, إني أنا, со хьан Дела ву аьлла. فإن هذه الكلمات حروف وهي كلام الله. Уьш хьарфаш ду, и АллахӀан къамел ду иза. والدليل على أنه بصوت, цуьнан аз ду аьлла далил мичахьа ду аьлча, аз ду аьлча, адамийн санна я махлукъийн санна ду аьлла дагада мегар дац шуна юха. Вайна муха ца хаьа. И совт, и аз муха ду ца хаьа вайна. Дала аьлла: «وناديناه», ша цуьнга кхайкхара Мусага, «من جانب الطور الأيمن». ТӀур-Сина лам буй, цуьнан агӀонгахьара, «وقربناه», ша и герга а вира, «نجيا», цуьнга къамел дан. Бохург ду, меллаша къамел дан. «والنداء والمناجاة لا تكون إلا بصوت». Нида чӀогӀа къамел дар ду, мунажат меллаша къамел дар ду, иза азица бен хуьлуш дац. وروى عبد الله بن أنيس дийцина, вай хьалха ма-аллара хӀара хьадис, Дала кхана догӀуш къеман дийнахь халкъ гӀаттийча, цаьрга кхойкхур ву иза, «بصوت يسمعه», азца и хаза а хезаш, генахь волчунна, уллехь волчунна и ма-хаззара, ша паччахь ву, ша бекхам беш верг ву аьлла, «وأنا الديان», бекхам беш верг ву иза аьлла. وفي بعض الآثار, цхьайолу асарашкахь дийцина ду, أن موسى хилар, عليه السلام, ليلة رأى النار, шена буьйсанна чохь цӀе гинчу хенахь, فهالته وفزع منها, оцу цӀарах кхеравеллера иза боху Муса. Шен доьзал а эцна, Мисре дӀавоьдучу хенахь, некъах тилавелла хилла иза, гӀамари аренашкахь юха цӀе гина хилла цунна, оцу и цӀе шена гича, кхеравелча, فناداه ربه, Дела кхайкхара цуьнга боху: «يا موسى», аьлла. فأجاب سريعا, сиха жоп делара боху цо, استئناسا بالصوت, аз хезна цунах самукъадаьлла. فقال: «لبيك، لبيك», аьлла, ладугӀуш ву ша, элира боху цо. «أسمع صوتك», хьан аз хеза шена, «ولا أرى مكانك», хьан меттиг ца го шена, аьлла. «فأين أنت؟» Хьо мичахь ву, аьлла. «فقال: أنا فوقك وأمامك وعن يمينك وعن شمالك». Ша тӀехула ву хьуна, аьтту агӀор а, аьрру агӀор а, хьалха а ву ша, аьлла. Бохург ду Ӏилманца, ша Ӏилманца го бина ву хьуна. فعلم أن هذه الصفة لا تنبغي إلا لله تعالى. Мусана хиира боху, Ӏалайхиссалам, и сифат АллахӀ воцчуьнца томехь доций. قال: فكذلك أنت يا إلهي, иштта ву-кх хьо, хӀай сан Дела, аьлла. أفكلامك أسمع أم كلام رسولك, аьлла. Хьан къамел ду шена хезаш дерг, я хьан геланчийн къамел ду, аьлла. قال: بل كلامي يا موسى. Шен къамел ду хьуна хезаш дерг, хӀай Муса, элира. Асарашкахь деана иза а ду. المخالفون لأهل السنة والجماعة في كلام الله تعالى, ахьлу сунна вал жамаӀатна царна дуьхьал берш, хӀинца оцу АллахӀан къамелехь дуьхьал берш, хьалхарниг аль-Джахмия, ат-Таифа аль-Джахмия ю. Джахм ибн Сафван олуш хилла, цхьа далла хилла, цхьа тилвелла стаг. Оцунна тӀаьхьа болуш берш бу. قالوا, цара аьлла: ليس الكلام من صفات الله. Къамел АллахӀан сифаташех дац аьлла. وإنما هو خلق من مخلوقات الله. Иза Дала кхоьллинчу цхьана кхолларшех хӀума ду. يخلقه الله في الهواء, Дала хӀаваъ чохь и кхолла а кхуллий, أو في المحل الذي يسمع منه, я цхьана меттехь цигара хьа а хезаш аьлла. وإضافته إلى الله إضافة خلق أو تشريف, и АллахӀе и диллар, АллахӀ къамел аьлла, إضافة خلق, и цо кхоьллина ду аьлла, иштта диллар ду, и я цуьнан сий деш иштта диллина ду аьлла. مثل ناقة الله وبيت الله аьлла. Масалан, Байтуллах олу, масалан, маьждигах, хьаьжцӀенах, и санна, огу ду хӀинца, цуьнан сий деш, АллахӀан цӀа аьлла, цуьнан сий деш диллина ду, и боккъала, масалан, АллахӀ цу чу вуссуш, АллахӀ цу чохь соцуш цуьнан цӀа аьлла, и маьӀна ма дац цуьнан. Цара иштта маьӀна доккху. Аль-Джахмиюнаш цара оцу каламан, цара АллахӀан сифаташ непи дина цара. дац, АллахӀан сифатах дац Байтуллахь бохуш дерг, АллахӀа кхоьллина долуш долу маьждиг боху маьӀна ду цуьнан, цунна Ӏибадат деш, къилбанехьа тӀедоьрзуш долу меттиг аьлла, цуьнан сий деш, оцу маьждиган сий деш АллахӀе диллина ду и. Масала, Накъаталлахь аьлча, Салихь пайхамаре цуьнан къомано муӀжизат а лехна, ламанах, ломах эмкал хьаялийтина. «ХӀазихӀи накъатуллахь», аьлла, цо хӀара АллахӀа хьакхоьллина эмкал ю бохург ду. АллахӀа кхоьллина эмкал ю хӀара. Иза Къуръан, Ӏарбий маттахь, Къуръан чохь дукха ду, Къуръанехь а, хьадисашкахь а. Царна хӀун олу вай? ونرد عليهم أنه خلاف إجماع السلف. Уггарел хьалха иджмаӀу салаф, сахьабаш ши иджмаӀан бӀостанехь ду и цара бохуш дерг. أنه خلاف المعقول, хьекъале долчун бӀостанехь а ду иза. لأن الكلام صفة للمتكلم. Къамел, къамел долчун сифат ду. ХӀунда аьлча къамел деш хилара, иза сийлалла ю иза, сифат, сифат камал олу цунах. Кхочуш хилар сифат ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш, цуьнан сифат ду иза. ШозлагӀа, وليس شيئا قائما بنفسه منفصلا عن المتكلم. Оцу маьӀна оцу цуьнца а долуш, важа къамел цунах дӀакъаьстина долуш, кхоьллина боху маьӀна дац цунах, и цара ма-аллара. КхозлагӀниг: أن موسى سمع الله يقول, Мусан хеза АллахӀ олуш: إنني أنا الله, со АллахӀ ву олуш. ومحال, ма ду, невозможно ду, أن يقول ذلك أحد إلا الله سبحانه وتعالى. И ша АллахӀ ву аьлла, и АллахӀ воцчо и ала тарлуш дац. Иза хила йиш йолуш дац иза. الطائفة الثانية, шозлагӀа йолуш йолу тоба, вай ма-аллара, الأشعرية, ашаӀираш бу. Цара боху: كلام الله معنى قائم بنفسه لا يتعلق بمشيئته. АллахӀан къамел иза цу АллахӀан зат, цуьнан нафсангахь, цуьнгахь маьӀна ду иза лаьтташ боху цара. Цуьнан лаамаца хоттаделла а дац иза. وهذه الحروف والأصوات المسموعة مخلوقة للتعبير عن المعنى القائم بنفس الله. ХӀинца и вайна хезаш долу хьуруфаш, и аьзнаш, уьш кхоьллина ду оцу АллахӀе цуьнгахь долуш долу, цуьнан зат, цуьнан нафсехь долуш долу и маьӀна нахана хьан гучудаккха, и хьан хаийта. Оцаьрга نرد عليهم أنه خلاف إجماع السلف. Иза салафаш, асхьабаш иджмаӀан дуьхьал ду иза, أنه خلاف الأدلة, делилашна дуьхьал ду иза, لأنها تدل على أن كلام الله يسمع. ХӀунда аьлча Къуръан аяташ хьагойту дела, АллахӀан къамел хезаш дуй. ولا يسمع إلا بالصوت, аз хилча бен и ца хеза, ولا يسمع المعنى القائم بالنفس, нафсангахь лаьтташ долу маьӀна иза хезаш ца хуьлу. КхозлагӀниг: أنه خلاف المعهود. ХӀунда аьлча иза довзуш долчун бӀостанехь ду. لأن الكلام المعهود هو ما ينطق به المتكلم. ХӀунда аьлча къамел хӀун ду нахана довзуш дерг? Къамел иза къамел дечо хьаолуш дерг ду, لا ما يضمره في نفسه, цо шегахь хьулдеш дерг, цунах къамел ца олу. Къамел цо хьаолучунах олуш ду. Иза ду. قوله متكلم بكلام قديم аьлча, вай юьхьанца къамел деш ву иза, шира аьлча, قديم النوع حادث الآحاد. Масалан, кхо муха олу, шен дакъа шира долуш, шен ахьад, шен цхьацца долу, хьахуьлуш долу къамел иза керла довлуш, لا يصلح إلا هذا المعنى, и маьӀна бен цунах алалур дац, على مذهب أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة. وإن كان ظاهر كلامه أنه قديم النوع والآحاد. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла озаллехь даимана шена луучу хенахь шена луург ала вистхила къамел деш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И цуьнан сифат ду АллахӀегахь, хезаш, гуш ма-хиллара. Делахь а цуьнан амранаш карладовла йиш ю цо, шена луучу хенахь хӀума ала йиш ю АллахӀу Ӏазза ва Джалла. И ду окхун меттехь окхун лууш дерг. Окхун тӀехь кхачо йийр ю вай Дала мукъалахь. ТӀаккха тӀейогӀу заман чохь فصل في القرآن الكريم. Къуръанах лаьцна Дала мукъалахь вай цу хене довлахь дӀадуьйцур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.